Усалдан улугун бер туус нэхилегер сыллата улуса сколаларын онус кылахнюр нәчилергер сасқалана ко конкурс ытыллар. Конкурс быйыл бүлейдәх сүрбехесті күлін болан аста. Манна улус хетті сколатын керек ота кытынна. Сюрбехи стукрины тыллар сасқалана ко улустағы конкурска улуса сколаларын кыталық курдық кынталчыс бұд сәтті нәрін кыргытыра. Кыз кәлі сәбәретін арияр интерейіне түйімәктерге кыттанлар тургутуына астылар. Кыргыттар бары бир тең байлактык белемненен серс мәгъни керкеен жан сәңәртен ылынылылар. Хамай устык боллана һәм бир амбастан бәни билһендәри болар. Тогы дәтер ки һәм бәйтин кырдыр яктак, бәйтин туынан кепсиятак. Конкурс 1999 гыны Султан ал кемнәргә айылгы сынялан кин директорынан үлелис алҗыбыт. Екатерина Макаровна Аммосова бараягынан алыс табыллан бихренен, билгендә саха кыгын кәрәтен нарынын, искилбәк җөһнен өркен өйен билһендәр пастын курагынан билинеләр. Өрелек күнгә келен торамын мин айылды сынялан кинигәр үлеләбит коллектив бар мақтаныкпын бағарабын. Бу конкурсы ыхыпты бакка, бу қас емес бұл ұстатын тұхары үлде сылдан. Керечен кіргіттері тахаран, тахаралыра өрелек онна долбытулах. Өсі бір интерегіне түгені үркосылардағы кайлақтар, білген сетейлақ үләхеттер джекерген елері болбуд, керек олар біліқтәділер. Саңат ылдан арасы бәкке керейді кыргыттарга сетейлерге кынатыр тылларын атлар, талба таландарын көрдірер, әғарда нөмәдір біліқті әділер. Бары да кәрәләр, бары да нарыннар. Оларын кыйылақ бир. Маныйқа үбілейдәқ конкурс сасқыланы көй 2016-та үрдік аты, Курбуақ нәлеген әрәлі Валерия Фанасева ғылан көй солчар коронаны онна Норка Сағаннаға кетер үрдік жескетігісті. Орғышы Блёва, Иван Хлопков, Саға телевидениеті, Усалдан.